Croeso i Sgorio, chi'n gwybod be, ni wedi cyrraedd mis Ebrill, sy'n golygu bod diwedd y tymor yn agosau, a rhwng nawr o diwedd y rhaglen. Gewch chi weld 2 dîm yn codi cwpanau achos iddyn nhw ddathlu. Ond ni'n dechrau'r rhaglen yn uwch Cyngor Cymru lawr yn y gwylodion wrth i ni barhau i ddilyn hint a helynt y bala sy'n ceisio osgoi disgyn. A roedd hi'n syml, unrhyw beth llai na buddugoliaeth ddim yn opsiwn i dîm Steve Fisher yn erbyn Llanelli, prynhawn Gwener y Groglith. Ond hyd yn oed taser bala yn sicrhau triffwynt roedd eu tynged yn wylo'r Flint, pwynt neu fwy i'r Flint, a bydden nhw'n ddiogel a chyfnod y bala yn yr uwch gyngrair ers 2009 yn dod i ben. Willington, derbyn y bêl nôl gan Tom Kelly, ond camddillwraeth yma yn amddiffyn Llanelli. Bêl dal ar ymyl y cwrt Cosby, mae'n disgyn i Cameron Ferguson! Smonach yn amddiffynol gan y tîm cartra. Heb glirio'i llinella, ac mae Cameron Ferguson yn cymryd mantais llawn yma. Mae'n beryg bywyd ar y funud yn dydi. Mae'n gwybod y pwysigrwydd just taro'r targed. Sam Billington dros y gig gornel. Mae hwnna'n gwiro mewn tuag at y gol ar y postyn pella. Ross White yn dyblu mantais y bala. Fatha bod y gwynt fel mae tua hanner ffordd, yn mynd â hi dros Ben Pennig sy'n cam amseru. A wedyn, o'ch ti angen ydy dy gapten i daro'r targed. Mendes ar croesiad tuag at Cameron Ferguson, ond Jacob Tarasenko sydd yno i fanteisio ar ei droed dde. Mewn i'r gornel, dim gobaith gan Alex Pennod. Mae di mynd heibio Pennig cyn i ddwbo be sy'n mynd ymlaen, a ti'n gwybod be, mae hon yn special chwarae teg gan Tarasenko. Y grydd i ddod i mewn yn fan hyn gan Tom Kelly. Tuag at y bostyn pella na. Dal yno ar ymyl y cwrt Cosby. Sam Billington! Dyna i chi ergyd wych gan Sam Billington ar yr hanner foli am ffordd o sgorio i gol gyntaf o'r tymor yma. Dwi'm yn mynd i ddweud bod hi'n hit and hope. Swn i'm yn fam harchus fela, achos mae hon yn biwtariol. Reit i gornel ucha'r hwyd. Dim chance gan Pennig unwaith eto. Bêl allan at Danny Williams. Williams yn dal i fynd. Ergyd di hwnna, mae'n taro'r trawst gan Danny Williams. Dal yno i Sam Parsons sydd hefyd yn taro'r trawst. O, Joel Torrance yn cadw i lecher lan am y tro, dim ond just. A ti'n clywed y sŵn hefyd, ond o'n nerth ar y ddwy ergu. Ti'n sbio hon, oce, croesiad oedd hon. Ond wedyn yr ailyn, ti'n meddwl, so hon di fod yn dipyn o gol. Jenkins yn gweld rhediad Joe Lloyd. Yr ergyd gan Lloyd yn unerthol. Dal yno! Arbediad arall i atal Danny Williams. Joel Torrance yn gorfod sefyll yn gadarn. Jacob Tarasenko lawr y chwith, o, mae yna gamgymeriad gan Jamie Baker. Sam Billington sy'n drwyddon fan hyn yn sgwario'r bêl ar draws at Liam Higgins. Higgins! Arbediad gwych gan Alex Pennod. Mae o'n gandryll efo'i amddiffyn o. Am adal o'n y sefyllfa yna. Ond chwarae teg i'r golwr yn rhwystro Higgins. Ie, nath o'n dda chwarae teg. Y bas letros na chwilio am Jacob Tarasenko. Mae Alex Pennod di mynd am yn ôl. Ac mae Tarasenko wedi sgorio i ail. Alex Pennod y golwr rhwng 2 feddwl i ddod amdani neu beidio. Mae'n penderfynu beidio. A dyna oedd y penderfyniad anghywir o bosib achos mae Tarasenko yn gorffen yn hawdd. Mae'n jyst yn slotio yn neis iawn cael ei ail o'r gêm. A bydd yn ddiolchgar iawn o gael y cyfle herwydd yn sicr so fod i teimlo fod Pennod yn mynd i glirio hwnna. Triphwynt holl bwysig i'r bala, ond bydda pwynt i'r Flint yn erbyn Hwlffordd yn ddigon i selio tynged y bala yn tafluoedd y cwymp. Roedd adar y gleision y gorllewin ar y llaw arall yn benderfynol o ddal i gafal ar y 7fed tafle, a lle yn y gema ail gyfle. A Preseisi. Jake Phillips sydd yn ei wynebu fo. A Preseisi, dod ty fewn. Gwydo Corey Shepherd. Yr ergyd gan Corey Shepherd. Arbediad da gan Jack Flint yn y gol. A Preseisi dod i mewn o'r chwith. Corey Shepherd yn ergydio efo'r gwynt. Jonas. Fawn dan bwysa. Bêl i ffwrdd. Shepherd sydd yma.
Amon un ochr iddo fo. Amon yn derbyn y bel cyfle yma i Ben Amon. Ac mae Ben Amon yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Y Flint yn ildio meddiant y canol cae. Shepherd yn ei ddau Amon. Dim camgymeriad gan Ben Amon. Burke, methu canfod Hughes. Shepherd. Shepherd rhedeg i mewn i drwbl. Shepherd, dod allan efo'r bel, Walters. Ergyd yma gan Walters cael ei arbed. Ydy disgyn yn ôl i Walters na chdi. Agorodd y lle fyny fyna i Greg Walters. Yr ergyd efo'r troed chwith, ond Jack Flint gwneud yr arbediad. Jake Phillips. Canavan. Ceisio mynd heibio a Preseisi. At Ben Hughes. A Badaki tu allan iddo fo. Hughes mynd i hun. Cyfle yma. Yr ergyd gan Ben Hughes. Am arbediad gan Ifan Nott. Gwaith gwych yma gan y golwr. Ben Hughes dod sy fewn ac yn argydio y bel sy'n mynd i at gornel isa rhwyd, ond Ifan Nott i lawr yn sydyn. I mewn i'r canol mae'n dod. Tuag at y postyn pella. Harry Owen yn ennill y peniad, ond y bel yn disgyn i mewn i ddwylo Ifan Nott. Rwan mae chwaraewyr Hwlffordd yn blin. Owain Jones ddim mynd i lawr. Gyda'r Flint yn colli ar Bala'n ennill, mae'r frwydr i aros yn y gyngrair yn mynd i gêm ola'r tymor. Dyma oedd gan y Bala i'w ddweud ar ddiwedd y gêm. As we said before, and as I said last time in the interview, I said we still have so much to give, and it's not over until the last game. That was a terrific response today, and hopefully we can go and get the job done next week and stay up. Dyn ni wedi chwarae dda troi fyny, felly gobeithio un perfformiad arall fyddwn ni aros yn y gyngrair. Buddugoliaeth i Hwlffordd yn golygu bod angen y triphwynt ar Lansawel yn erbyn Met Caerdydd mwyn parhau yn y ras am y 7fed safle. Adam Rosgro ar gecrydd. Mi oedd angen yr arbediad gan Will Fuller. Cian Jenkins ar gec gornel i Lansawel. Mae'n cyrraedd Ricky Lee Owen. Dim trosedd yn ôl Sean Davies y dyfarnwr. Chwaraewyr Llansawel ddim yn hapus o gwbl. Tom Walters ar tafliad i'r cwrt Cosby. Cyrraedd Cian Jenkins. Alex Gammond ar y postyn pella yn penni o'i dîm ar y blaen. Ac ar ôl 25 o funuda yma yn Llansawel, mae'r tîm cartra ar y blaen. Jack Fanning. Ydy Tom Walters yn gallu cyrraedd yna. Mae o! Tom Walters. Prif sgoriwr Llansawel sy'n mynd â nhw ymhellach ar y blaen yma. A ni na bron a chwarae 20 munud o'r gêm. Tom Walters. Tom Walters yn anelu at y postyn pella. Mi oedd angen y cyffyrddiad y bel yn dal yna. Cian Jenkins! A dyna'r drydydd cyn yr hanner amser. Kieran Williams yn ôl at ei golwr. Wandwe yn ceisio cael bel lawr. Mae gan Rosgro. Adam Rosgro yn cerrad y bel i gefn y rhwyd. Cangymeriad gan Will Fuller wrth geisio clirio. Ac Adam Rosgro yn o'i dderbyn y bel gan Mwandwe i dynnu yn ôl i'r ymwelwyr. Cian Jenkins, gec gornel yn uchel. Sam Snaith yn cael ei ben ar y bel. Mi oedd angen yr arbediad gan Iwan Griffiths. Mitch Bates ar gec gornel. Sam Snaith. Luke Cooper oedd yno o flaen y gôl. Un gêm sy'n weddill a bydda pwynt yn ddigon i sicrhau lle yn y gema ail gyfle i Hwlffordd. Mae ras i osgoi'r cwimp yn dal yn fyw ac mae sgoriau'r penwythnos hefyd wedi gwedd newid y gwahaniaeth goliau rhwng y Bala a'r Flint, allai fod yn allweddol ar ddiwrnod ola'r tymor ymhen pythefnos. At y chwe ucha yn uwch gyngrair Cymru yr ewn ni nesa, a ras na i sicrhau'r trydydd safle. Oedd hi'n hynod o agos hefyd, dim ond triphwynt yn gwahanu. Bai Colwyn, y Bari a Phenod. Roedd y dasg yn un syml i Fai Colwyn, ennill yn erbyn Caernarfon, a fydda'r gwylanod yn sicrhau gêm gartre yn rhwng gynderfynol y gêm ail gyfle. Bron da, chroes yma i Fai Colwyn.
Mae dal yn dyn yna rhwng y trydydd a'r chweched safle. Owen yn Ciar Edwards. Nawr roi'r bel i Bradley. Bradley ar ergyd a Sisovich yno. Yn barod i gasglu Brwsion. Jes yn llithro ar yr eiliad bwysig. Brown yn y diwedd yn neud I waith. Edwards. Flick dros i'r sgwydde. Ond yn syth at lwybr hediad. Zach Clark. Lock. Yn parhau I gadw'r bel y meddiad Gynarfon ac oedd angen arbediad fyna ar ergyd gan Sislovich. Cymeradwyaeth gan y dorf, y gwaith da gan y golwr ifanc I roedd I mas am gic gornel. Ryan Sears yn trio tynnu ddi nôl. Zach Clark tu llithro, nawr Sean Bradley. Ac oedd I ar y llinell Solomon Ford. Unwaith eto. Ond mae Cynarfon yn torri, maen nhw'n edrych mor beryglus. Bradley yn y diwedd, gyda'r ergyd. Mae'n taro targed, ond Ford yno. Nawr peniad gan Clark yn fyna, dos y trawst. Ond lle bai Colwyn yn cael y gorau ar cyfleoedd yn y munudau agoriadol, ond erbyn hyn, Cynarfon yn sicr, sydd yn herio fwyaf o flaen gol. Roberts. Sisovich yn y gornel, yn llwyddo a gwared y bel. Mae oddi ar Clark. Sisovich yn creu. Clark yno I rwydo. Ar ymwelwyr ar y blaen. Y ddau dîm di bod yn creu cyfleon. Ond y cynta I rwydo yw'r cofis. Clark. Clark yn ochr gamu i'r ergyd. A cael ei flocio tro cynta. Matty Jones. A Bradley. Bradley nawr ar ergyd. Ac oedd I ar y bostyn. O am gyfle I ymestyn y mantes. Bradley, y golwg ar y gol. Ond yn tasgu mas am gic gol. Sislovich, Bradley. Lock ar aes o flaen e. Clark ochr draw. A Clark mae'n mynd. Matty Jones yn cynnig unan. Clark yn mynd y bellter. A mae'n I llithro. O dan afer Alex Brown. Wel sawl arbediad arwrol gan Brown yn hanner cynta. Ond camgymeriad fyna wrth i'r ergyd zang Zach Clark I giro. Williams ar tafliad yn hir. Eith y gyfle fan hyn I groesi cael cymorth oedd Cumming. Jimmy Cumming yn twyllo ac yn cael y croesiad I fewn. O Ford ar peniad. Oedd I ar y postyn yn y pen draw. Mae cyfle gorau bai Colwyn yn yr ail hanner. Lewis I gosod I. Brad Young yn mynd o bellter yma'n gwyro. A Brown, gwych. Yn ei gwthio I lan teg at y trawst. Mae parhau'n 2 gol o fantes. Diolch I waith da Alex Brown. Gyda Caernarfon yn cael y gorau ar fai Colwyn, roedd na gyfla i'r Bari sicrhau gêm gartra yn y gema ail gyfla, ac fe ddechreuon nhw'n dda am hen y bont, cael ymseinti'n ergydio o bell, ond Luke Armstrong yn gwthio'r bel dros y trawst. Gyda 11 munud ar y cloc, eith y dreigia ar y blaen, 19 oed ydy Ian Owen, a hon oedd gol rhif 19 iddo ym mhob cystadleuaeth y tymor hwn. Her y Bari dros yr haf wedi cadw gafal ar y blaenwr talentog. Mae Pennod ar rediad echrydus ac wedi ennill dim ond unwaith ers mis Tachwedd. Roedd hynny yn erbyn Llanelli a chwaraewr arwyddodd Rhys Griffiths gan y cochion ym mis Ionawr greodd y cyfle nesaf. Ergyd Ethan Can yn cael ei harbed ac Alexander Kvetovic yn taro'r postyn ar yr ail gynnig. Dim ond unwaith mewn 8 mae'r Bari wedi colli am ymryn cyn yr egwyl roedd y fantais yn 2-0. Oli Hilbert yn hawliau 10 gol yn y cyngred y tymor hwn ar y foli. Mae'r momentum yn amlwg gan dîm Steve Jenkins wrth anelu am y gema ail gyfle ac roedd I bron yn dair drwy Ian Owen eiliadau cyn y chwiban am hanner amser. Mae angen cot newydd o baent ar y trawst bellach. Doedd na ddim llawer o gyffro yn yr ail hanner. Ian Owen eto'n taro'r trawst, ond buddugoliaeth gyffyrddus oedd I i'r Bari sy'n sicrhau gêm gartra yn y gema ail gyfle. Rhediad 3-1 Pennod yn parhau. Y seintiau newydd oedd yn herio Cei Conna pnawn Gwener ac roedd criw Croes Oswell yn gobeithio am fuddugoliaeth cyn dathlu mewn steil wedi'r chwiban ola a chodi'r gwpan am y 19 tro yn ei hanes. Y gig hir, o'n adlamu.
Bod yn gadlu i ddefwnsio Franklin i hennill hi. Dyma Woodcock. Woodcock yn taro trawst. O, mor agos i Geicona. Mae dal yno, no Edwards yn ergydio. Mae'n cael ei hatal. Edwards eto. Ac yna Dan Williams yn clirio. Woodcock o fewn trwch blewyn i roi Ceicon ar y blaen. Cowan, dan bwysau gan Farrell. Gwaith gwych gan Farrell, mor brysur. Brobl nawr i Marshall. Redmond. O, symudiad hyfryd a pasio'r y cynnig cyntaf yn rhyddhau rai yn Brobl. Brobl i mewn i'r cwr Cosby, mae'n ergydio ac arbediad da gan Margetson. Wel, chwarae da gan bawb, gan y seintiau i greu'r cyfle ac yna Margetson i'w atal i. Cowan. Nôl y draws i Dan Roberts sy'n methu a'i gic. Holden, y cyfforddiad trwodd i Jordan Williams. Jordan Williams yn rhwydo ac mae'r seintiau newydd ar y blaen. A dyw chwaraewr sy'n cael tymor fel Jordan Williams ddim yn methu cyfleon fel honna. Y seintiau newydd 1, Ceicon a dim. Y seintiau newydd yn adeiladu allan o'r cefn. Williams. Cornes. Farrell nawr ymlaen. Tybed yw Holden yn camsefyll, mae'n atil i'r ediad. Dyw Williams ddim yn camsefyll. Y croesiad i mewn, o, mae Williams yn ei hennill yn ôl dan drwy'n yr amddiffynwr. Brobl nawr, Brobl! Mae'n ddwy, mewn llai na 2 funud. Y seintiau'n dyblu mantes, dwi'n credu bod yna wiriad. Ath Margetson y ffordd anghywir, a Brobl yn cael ei gol o'r diwedd. No Edwards yn sgipo. Holden nawr. Nôl â hi at Williams, yr ergyd! Margetson yn arbed, yn dda iawn hefyd. Doedd honna ddim yn hawdd, a gallwch chi weld pan bod y golwr yma yn chwarae Gymru dan un yr hugen. Bodden. Smith. O, tacl ardderchog gan Harry Franklin i ennill y meddiant yn ôl i Ceicona. Y bas i West. O'r cyffyrddiad oddi ar Davies i Sharif. Ac mae Ceicona wedi cael gol yn ôl. Nawr te 2 funud sy'n weddill. Gol gysur, neu yw'r ymwelwyr yn mynd i sbwylio'r parti. Mae'r tlws yn mynd i gael ei godi. Mae Ceicona wedi rhwydo. Patridge yr eilydd. Dyma Sharif. Mae yna frys yn chwarae Ceicona. Mae yna Edwards di chael ei. Mae yna ddynion yn y canol. Franklin yn syth at Shepherd. Harry Franklin. Mae wedi gwneud popeth o'n sgorio pnawn yma. For our standards, it hasn't been the way we'd like it to be, with getting knocked out earlier in the Welsh Cup and then getting beaten in the League Cup final. You know, but overall, I think that gives us a 20-point lead. I think at this moment in time, with 1 game to go, so the lads have done brilliant, really well. You know, it's what we set out to do every year. We've done it quite early this year, but we don't take our foot off the gas. I think we've only lost 1 game after the split now, so hopefully we win next week and we've 2 weeks' time and we finish the league really strong. A pencampwyr uwch gyngor Cymru yw'r seintiau newydd am y 19fed tro a'r 5ed tro yn olynol. A llongyfarchiadau mawr i Craig Harrison a'i dîm. Buddugoliaeth y Bari'n golygu eu bod nhw wedi sicrhau gêm gartref yn y gemau ail gyfla. Pennod sy'n llithro i waelod y 6 ucha, tra bod Caernarfon o Bai Colwyn yn gobeithio casglu pwyntiau pwysig ar y penwythnos ola i hawlio'r 4 safle. At y brif adran yr ewn ni nesa, a ni eisoes yn gwybod mae Wrexham yw'r prif dîm ar ôl sicrhau'r bencampwriaeth ar y cae ras hefyd yn erbyn Caerdydd penwythnos diwetha achos dathlu, ond oedd yna 1 gêm ar ôl yn y gyngrair gartre yn erbyn Abertawe cyn bod nhw'n cael codi y cwpan yna. Wel, oedd y bas yn sgeilus, ond ddwy chwaraewr yn dal nôl. Abertawe yn cadw'r meddiant. Tric bach am groesiad dros ben pawb! Syth mewn i'r gol. Eli Lake a'r ergyd sydd wedi synnu pawb. Cefnogwyr methu credu'r peth. Mae'n rhy hawdd, mae'n mynd pasio'r chwaraewr, mae'r pwysau angen dod mwy, ond dwi'n meddwl mae'n mynd am y ergyd fan'na, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl mae'n croesi, dwi'n meddwl mae'n gweld bod y golgeidwad yn mwy agos at postyn agosaf, a mae'n mynd amdani. Murray dan bwysau. Francis Jones yn gwneud digon, Deacon. I Abertawe. Stacey John yn opsiwn, mae'n drwodd, mae'n beryglus hefyd. Stacey John! Mae'n cam sefyll.
Y Llimanwr yn stopio'r dathlu. Oedd hi bron yn berffaith i Stacey John. Oedd yn bêl arbennig gan Amy Deacon, ond ie, just falle mynd yn bach rhy gynnar. Dyma nhw eto, Deacon i Abertawe, cyffyrddiad cynta yn gampus. Bosib bod wedi cael cnoc Trantara honna, ond y wen yn ymddangos, mae'n 2-0. Ie, mae'n dod o tafliad Wrexham, ti'n gwybod, yn fler, ddim yn edrych ar ôl y pêl. Chloe Chivers yn ffindio Amy Deacon fan'na, ac mae'n gwybod lle mae'r gôl, a mae'n saethu, a mae'n cael ei gôl. A mae Abertawe yn heiddi cael y ail gôl yma. Mae Barker drwodd, mae Barker yn gwneud be mae wedi gwneud drwy'r tymor. Roedd Bale yn yr rhwyd, yr ongl mor anodd yn y pen draw, ond yw hynny ddim yn mynd i rwystro Katie Barker. 25 o goliau cyngrair nawr, gol arall yn erbyn Abertawe, chweched yn ei herbyn nhw. Tymor yma, maen nhw'n ôl yn y gêm. Chi'n gweld ba mae Barker jyst yn llawer rhy gyflym. Mynd o gwmpas y gôl geidwad ac yn defnyddio'r postyn i helpu'r Bale mynd i'r rhwyd. Mae'n y gyfle mynd arall, does bosib bod yn mynd i gael ail arbediad hyfryd, arbediad pwysig gan Amelia Fawkings. O'n nhw bron yn gyfartal. Dyna pa mor gyflym mae pethau'n gallu newid mewn gêm yn gyffredinol, ond yn enwedig pan mae Wrexham yn chwarae, mae fe wedi newid y lle. Barker! Bobl bach doedd hi ddim yn bell. Ie, nhw'n cymryd y cic corner lan sydyn iawn, ac dwi'n meddwl oedd Abertawe yn barod amdani. To be able to come into this group and into this club in the summer and be part of this project and this journey, and yeah, Champions League was always going to be that dream and that journey, and we wanted to be the best team in Wales. To do it in our first season is just absolutely mad. It's insane. Y pencampwyr yw Wrexham am y tro cynta yn ei hanes. Llongyfarchiadau mawr i Wrexham felly, pencampwyr y brif adran 2 mlynedd ar ôl ennill dyrchafiad. Ar ben arall y tabl mae Pontypridd yn gorffan y tymor yn waglaw. Ceicona a Met Caerdydd fydd yn cystadlu i gymryd i lle. Wel, dyna ni, eich gwybod nôl a dwi'n mynd o ran sgorio heno. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni ac bod diwedd y tymor yn agosau. Mae yna gemau enfawr ar y ffordd gan gynnwys rownd derfynol Cwpan Cymru. Pen wythnos nesaf, pnawn dydd Sul am 3 o'r gloch ar S4C. Caernarfon yn cwrdd ar Fflint am gêm y cyfan yn fyw o Rodney Parade. A wedyn ni, ar y nos lun, uchaf pwyntiau o'r achlysur mawr. Tan yni, hwyl fawr i chi.